Hello family members. Aji apni khan ke yate video te log kura toh, etu la purpose toh, ami etia hospital te ahina ase. Aji ami la live video te koa nishina, ami la chokra toh olop serious bimar ase koa. Pet bikhai na kali ratipua hi pet bikhai thakishe. Toh aji ami khan Assam phale admit kurishe hospital te. Toh maiki aru ami duijun toh taike financially toh ami ba support toh kuri napare hoile bi ami la ama ba hi tai modot kuri ase ami khan ke financially. Etu ba ami khan etia hospital ahina ase, toh ami la chokra ke dikhai dibo tai kinya situation te ase apni khan sob ke. Suna ba? Hat nothabi, hat nothabi, hat rakhibi toh, sita rakhibi toh hat. Family members khan ke dikha ase de, etu ke de. Phat bhal kuri dibi de. Jesus phat bhal kuri dibi de, Sinap ke. Exam bi dibole ase. Na, nohoi na, Sinap ba? Sinap ba, family members khan ke bhal kuri dibi de kobi. Pray kuri dibi de, pray kuri dibi, moi phat bhal hobole. Na? Acha, naya koi na. Moi bi vlog te jule ahibo de kobi. Ami la chokra koa Sinap Toto ase. Tai kali ratipua pet bishi bikhai na aha toh, aji toh upai nai hoina ami khan hospital anishe, kile pain toh unbearable hoishe. Toh taike hospital ani na ase. Toh doctor ba koa toh suspect kura toh appendix hobo koina suspect kuri ase. Toh X-ray loishe. Toh kali hi report ahibo. Toh apni khan ba prarthana kuri dibi, ami khan sob kine, ami khan la bacha, especially moi la Sinap kine prarthana kuri dibi. Etu bimar toh appendix la nahobi koina prarthana kuri dibi, kile tai Monday ba toh final exam dibole ase. Toh ami khan bi exam time te toh eku effect hobole dibole mon nai. Hoile bi situation hi ena hoi jaise. Aru ami eku God kote eku complain nai. Kile ami biswas kure. Etu hospital te aha la purpose toh tai ami khan la biswas hi dangor kuri dibole ani ase koina biswas ase. Toh etu nishina apni khan morom se ami khan la family ke bi remember kuri dibi prayer te. Kile ami biswas ase. Prayer hi sabse strongest thing ase koina moi biswas ase. Prayer Isor kote biswas kurile toh napar la eku nai. Etu ba apni khan ke request kuri ase, final request, please pray for my son Sinap for full recovery. Kile tai ami la vlog sob te bi tai ahe. To ami la vlog te tai bi dikhibole, next time bi joldi bhal hoina vlog te dikhibole. Etu ba apni khan prarthana kuri dibi. Thank you so much. Ami la side pa pray kuri dibi. Thumbs up.